Dibuat bere kami si Riki ate. Au ma tulangmu dari Orita ate. Jadi Riki, nga dapot na niluluan, jumpang na nijalakan, ketemu. Kawan membuka maligai satu rumah tangga. Diberkati Tuhan ma rumah tanggamu. Boru nami on, bagas ma marurat tu toru, mardangka tu sambirang, marranting siambung malambungi tu lambung. Ate. Jadi dohononku ma tu ho bere, nang tu ho boru, tubuan anak tu pusuk boru, di dolok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru ma tu joloan on, donganmu saur matua, amanta Debata ma pasahathon. Ima tutu. Asa dangka ni aringna ma peak do di tonga horan. Badanmuna parrumatanggaon na so ra sirang, tondimu ma tu joloan ni ari on masigomgoman. Ima tutu. Ito bere, adong do huboan hami dison sian hulahula na marhahamaranggi. Ulos na ganjang sitorop rambu, ulos sahat. Asa barita nami tu ganjang, ganjang ma barita gabe, ganjang ma begeon nami tu joloan on. Ulos na hapal. Sibaen na las ma on ito di borgo ni ari, sibaen na lambok ma di las ni ari. Ate, sitorop rambu, sitorop pinompar ma ho tu joloan on da ito da. Asa masitamba tua do parninggoman siborok. Anggo na martua Amanta Debata, luhut ma hita on diparorot. Sahat-sahat ni solu. Disi hupasahat hami ulos nami on. Sahat ma tu manggabean, jala tong ma sahita sai horas-horas. Songon i ma sian hulahula na marhahamaranggi, pasahat ma tu bona tulang. Molo diida ma i torop na i, sonang ma lena i, ale amang. Ai tung sude do di desa na ua di ingan i tahe. Ai na martua ma ida ompu i, ompu parsadaan i, sonang ma lela i. Di sude sibagot ni poha ni si ompu dan na tahe. Raja mangunsong ma i anak na i, anak siahaan i, ale amang. Raja marpaung ma i sipaidua pinompar na tahe. Pitu pulu ma i damba i tolu di raja. Jadi untuk bere kami, kami dari keluarga tulang mengucapkan selamat berbahagia bagi keluarga. Kiranya keluarga ini menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, keluarga yang menjadi contoh buat keluarga Pangaribuan, demikian juga keluarga Sitorus. Hendaknya membawa sukacita bagi keluarga semuanya. Jadi songon hata nami tu hamu angka laengku dohot ibotongku, so dohonon na tuatua ma dohononku. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Maringin sabartoa, toru ranting sakapona, sanga ise na martoba, na ingkon do marhasohotan, na lubang masimpirang, sanga bagas do lubuk tulang, mata pe so ra masingot, mori ingot parungkilon. Asal ma marsipalototan. Sama pengantin, bisa nggak pinjam istilah sebelah? Mawaddah, sakinah, dan bahagia. Tadi banyak orang bilang, "Inilah hari kebahagiaan." Kalau saya bilang, "Di sinilah bereku mulai berhati-hati dalam kehidupan." Karena menjadikan satu jadi dua itu susah. Kalau cat mungkin diaduk warnanya jadi apa tahu. Tapi kalau boruku sama bereku, agak pusing, susah. Jadi harus hati-hati. Semua harus, apa tadi, harus berlapang dada. Jangan ada yang aku, jangan ada yang egois. Ate, songon i ma nang tu boruku, molo adong na hansit mangalualu tu simatuam. Tabo do dongan curhat simatuam on. Ate. Songon i ma nang ibotongku na sian Bengkulu, horas ma ho ito. Iadopi ho do ulaon ni anakmon. Songon i do na maradat i. Idia pe anakkon ingkon luluan do, ingkon jalahan do. Jadi, andor hadungka ma togu tu ni lombu. Andor hatiti togu ni horbo. Saur matua ma ho ito, paihutihut pahompu sahat tu na marnini tu na marnono. Songon i ma hata sian hami, parmusik nami. Jadi suang songon i ma di bere nami, nang songon i di boru nami. Parjolo hupasahat hami selamat berbahagia. Molo pesan sian hami angka tulangmu marga Sitanggang, hata na sian Tuhan i ma peop hamu. Aha pe na masa di parsaripeonmu, di na mandalani rumah tanggamu, boan hamu ma Tuhan i, aha pe tuntas do baenonna. I ma molo pesan sian hami tulangmu marga Sitanggang. Jadi dison hupatupa hami do songon parbue ni holong nami. I ma ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Molo songon on pe na boi hupatupa hami, parhitean nami ma tong maminta tangiang tu Amanta na martua Debata. Asa jumpang songon pandok ni sijolojolo tubu na mandok inna: Dangka ni arirang inna na peak di tonga ni onan, badanmu na so jadi sirang, tondimu ma tong marsigomgoman. Emma tutu. Asa lomak inna tong silinjuang, lomak so pinaboaboan. Molo hudia pe bere nami mangalangka dohot boru nami, tusi ma tong hamu dapotan. Emma tutu. Jadi dison hupasahat hami ma ulos on songon hata ni sijolojolo tubu na mandok inna: Sahatsahat ni solu antong inna, sahat do tu bontean di togu holena. Hupasahat hami antong ulos siganjang rambu on, sahat ma antong hamu hu panggabean, sahat ma antong hamu hu parhorasan. Jadi suang songon i ma di parmusik nami. Padan ni raja na iambaton i, i ma padan na so boi oseon, siingoton ni angka pinomparna i, diparrohahon ma i denggan-denggan. Di tingki mambahen pesta parna i, tung tarida do sada di roha, na so jadi masiulian parna i, diparrohahon ma i denggan-denggan. Songon tu bere, ibebere nami, kalian sudah menerima berkat daripada Tuhan tadi dari gereja. Apa yang disampaikan oleh hamba Tuhan, biarlah itu menjadi rhema di dalam keluarga kalian, menjadi sitirion katanya di keluarga, tarlumobi di keluarga, tarlumobi di keluarga besar Pangaribuan dan Sitorus ya. Kami dari tulang membawa ulos, biarlah ini menjadi ulos berkat, ulos ganjang di umurmuna. Ada kata orang tua mengatakan, tuban laklak ma hamu tuan singkoru, jonok di Purbatua. Tuban anak, tuban boru ma hamu, donganmu saur matua. Amang parmusik nami, naeng mangulosi ma hami, hamu ma, Kasih-Nya Seperti Sungai. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti Buat pahompu bere kami, pengantin kami sangat bersukacita. Tuhan memberikan berkat buat kita hari ini. Tuhan memperbolehkan pahompu dan bere kami menerima berkat pamasumasuon dari Tuhan melalui hamba-Nya di bait-Nya. Doa kami, semoga rumah tangga pahompu bere kami menjadi rumah tangga yang berbahagia. Ingat, menjadi nats pemberkatan kalian. Tulang masih ingat Matius 19 ayat 6. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Oleh karena itu, apa yang telah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan manusia. Ya. Pupuk dari sekarang kasih, hilangkan egois. Ya. Karena inti dari ajaran Kristen adalah kasih. Ya, pahompu kami, bere kami ya. Yang menjadi kado dari ompung, tulang, dari nas Alkitab, Efesus 5 ayat 33. Bagaimanapun bagi kamu masing-masing berlaku, kasihilah istrimu seperti dirimu sendiri, dan istri hendaklah menghormati suami. Ya. Jadi doa kami, ganjang ma umurmuna pahompu bere nami. Asa songon na didok ni situatua ma dohonon. Tubu laklak ni singkoru di dolok ni Purbatua. Tuan anak tuan boru ma pahompu nami boru, donganmuna saur matua. Emma tutu. Asa lomak ma silinjuang, lomak so pinaboan. Manang tu dia pe tong hamu mangalangka, tusi ma dapotan pansamotan. Emma tutu. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean. Pasahaton nami ma ulos na ganjang sitorop rambu on. Ganjang ma tong umurmuna, torop pinomparmuna, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Molo diida ma i torop i, sonang balena i, ale amang. Ai tung sude do di desa na ual di igari tahe. Baen ma tua ma ida ompu i, ompu parsadaan i, sonang balela i. Di sude sibahen ni pohan i, siampudan na tahe. Raja mangunsong ma i anakna i, anak siahaan i, ale amang. Raja marpaung ma i sipaidua pinomparna tahe. Na 70 ma i na paitolu, dirajahon ma muse raja pardede i. Tung torop do tahe pomparan i, sonang balela i. Raja manganju do simangunsong i, laho manganju sude angkina i. Raja marpaung torop pinomparna i, holan parbagar na timbo-timbo i. Na 70 dohot pardede i, holan na mora torop pinomparna i. Tongke tu tongke sude pinomparna i, na adong goar i. Dana matua ma ira, dana matua ma ira, ompu i raja i. Selamat berbahagia untuk bere kami ya. Ya, jadi mungkin nggak panjang lagi yang saya bilang ini. Masih ada tulang di belakang ya. Ya, jadi dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua. Asa arirang ma di toru, di ginjang, di toru panggomgoman. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma marsigomgoman. Emma tutu. Tubuan laklak, tubuan boru, tubu boru tua. Sai tubuan anak ma hamuna, tubuan boru mandongani sarimatua. Emma tutu. Eme ni sitamba-tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata ma silehon tua, saluhutna ma hita diparorot. Emma tutu. Sonari pasahaton nami ma ulos, ulos na ganjang, siganjang rambu. Saluhutna ma hita dipasupasu Tuhan. Mauliate ma sian hita, sian hami punguan Siahaan boruna na adong di Cakung. Salom, amang inang. Salom, damai sejahtera Tuhan kiranya melingkupi dan memberikan kekuatan bagi Mama Rizky sore hari ini. Puji syukur kepada Tuhan Yesus karena Dia baik dan hari ini adalah hari yang berbahagia. Telah disatukan dua insan yang berbeda menjadi satu. Dua menjadi satu. Ingot emang ya, pahompu ya. Ini ompung ini, walaupun muda ompung ya. Saya boru Siahaan, namboru mamakmu ya. Jadi ingat itu janji nikah di gereja ya. Satu hal yang ompung bilang nggak panjang-panjang, suatu dasar rumah tangga adalah dasar kepada Tuhan Yesus, dasar iman kepada Tuhan. Bikinlah rumah tanggamu di atas dasar batu karang. Jangan bikin rumah tanggamu di dasar pasir. Kalau datang gelombang, akan itu hancur rumahmu. Ya, tetapi kalau kalian dirikan rumahnya di atas batu karang, sehebat apapun gelombang yang menerpa rumahmu, tidak akan terporak-porandakan. Karena di situ kau mengandalkan Tuhan ya, Mang ya, Ompung ya. Untuk pahompu boru, pesan ompung nih, jadilah istri yang tunduk pada suami. Itu suatu hal yang paling utama dan terutama, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu. Baru kepada orang tua, kasihilah orang tuamu dari mertua dan bapa, samakan, nggak ada mertua, nggak ada mama, tapi sama-sama orang tua di hadapan Tuhan ya, Pung ya. Tuhan memberkati, kiranya ke depan menjadi rumah tangga yang diberkati, maranak cucu, isilah penuh dengan anak cucu ke depan, seperti pasir di laut keturunanmu ya, Pung ya. Begitulah Tuhan Yesus memberkati. Marolopolop tingki, ai ndang ditobus Jesus i, namun sude tingki ma i, sahat so hamu mandok i. Songon i tingki i, hujumpang Jesus Tuhan i, Tondi na mangajari ahu, tardok malas di roha ahu. Songon i tingki i, hujumpang Jesus Tuhan i. Ia holong rohangki, Sian hami horong ni hulahula dohot tulangmuna pasahathon silas ni roha laho mambahen las roha ni keluarga na imbaru on nang sian hami saluhutna, lumobi ma nang sian hami hulahula Raja Siahaan. Mauliate, on pe amangboru, di bagasan partingkian on ala nunga simpul be ulaon sian hami, molo tung marhehe na uli be hami amangboru, las ma rohamuna manorushon ulaonta, horas ma jala gabe. Mauliate ma tulang. Mauliate ma di hamu rajanami, hulahula nami Siahaan. Rajanami, sai martinangi marbinege ma Tuhanta di angka hata pasugabe na pinasahatmuna tu anak dohot tu parumaennami. Molo tung parjolo raja i maninggalhon inganan on, sai diramoti Tuhanta ma hamu rajanami sahat tu bagasmuna be. Asa mangerbang ma bungabunga di parnangkok ni mataniari. Selamat jalan ma di hamu raja ni hulahula. Selamat tinggal ma di hami. Horas ma di hamu tulangnami Raja Siahaan. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu sude na huhaholongi hami, amanta raja, inanta soripada dohot na liat na lolo, suang songon i nang boru berenami, raja ni dongan tubu, tarlumobi ma tu parsibona Jabodetabek. Suang songon i nang tu secara khusus tu parsinabung, amang parsinabung, protokol dohot panamboli. Tung hata mauliate malambok pusu do na boi pasahatonnami tu hamu di siala sude pangurupionmuna. Ulaonta on renta sude di bagasan las ni roha. Ndang tarbalosnami amang inang, amanta raja, inanta soripada, tung sian Tuhanta ma dapotmu balos ni i. Dongan sahuta dohot boru. Suang songon i nang di dongan sahutanami. Tung hata hamauliateon do pasahatonnami tu sude hamu di angka pangurupionmuna, di angka hata poda, hata na uli, hata na denggan, hata pasu, hata gabe. Sai anggiat ma tutu Tuhanta mambaloshon i tu hamu sude amanta raja, inanta soripada. Mauliate ma. Hulahulanta nang pe naung mulak, adong be halak i sada dison. Nga mulak hulahula. Sai dohonon nga jelas tabereng ndang dison be. Sahat do i barita i, alai dok mauliate. Sahat do i barita i, alai dok mauliate tu hulahulanta. Tarlumobi ma di hamu raja ni hulahulanami, tulangnami. Tung hata mauliate do pasahatonnami tu hamu sudena, di siala hata na uli, hata gabe, hata pasu naung pinasahatmu tu hami. Anggiat ma tutu Tuhanta Amanta Debata mangalephon i tu hami. Boi lam tu dengganna boi dilaksanahon hami dalam kehidupan sehari-hari. I ma jo i. Ai abang, ai sai. Olo, pasahat ma hata gabe hata horas tu amangborunta, ate. Jadi di hamu amangborunami. Na uli rajanami. Dohot namborunami. Raja Pangaribuan sude, boru dohot bere dohot ibebere. Mauliate ma dipasahat rohanami tu hamu sude. Tangkas do tahilala denggan di basa ni Tuhan i. Marlas ni roha hita di bagasan sadari on, di bagasan dame sude terlaksana sian awal sahat tu na manutup ulaon pesta unjuk ni borunami, parumaenmuna, helanami naung gabe, helanami anakmuna. Jadi tung mauliate ma di hita sudena, mauliate ma di hamu, mauliate ma tarlumobi di Tuhanta. Di hamu laengku dohot ibotongku. Tung tangkas do pasahatonnami borunami on, asa ajari-ajari hamu ma. Ito, lae, ramba naposo dope on borunami on. Na so botosa angka ruhut-ruhut ni adat. Ba mangido ma hami tu hamu asa tung ajar-ajari hamu ma borunami on. Asa anggiat ma tutu borunami on gabe silas ni roha di sude keluarga, mamboan las ni roha di keluarga Pangaribuan, tarlumobi ma di hamu itonami, laenami. Jadi sisada tangiang ma hita, ito. Asa gabe rumah tangga na berbahagia, rumah tangga yang takut akan Tuhan, rumah tangga sitiruon, rumah tangga na boi mambaen las ni roha di hamu sude keluarga besar Pangaribuan. I ma na boi pasahatonnami tu hamu amangboru, ito, lae, dohot sude hamu raja ni amangborunami. Mauliate ma di hita. Tadi lupa, saya atas nama suhut bolon menyampaikan ucapan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada seluruh kru manajemen gedung ini dan seluruh vendor yang sudah turut mengambil bagian mensukseskan acara ini dari awal hingga akhir. Teristimewa tu grup Las Pados, orang yang sudah tidak asing bagi kami lagi. Terima kasih yang sebesar-besarnya atas seluruh partisipasi, dukungan, dan musik yang sungguh luar biasa. Kiranya Tuhan membalas budi baik saudara-saudara semua. Songon i ma huhilala na boi pasahatonnami, mauliate ma, saya kembalikan tu hahadoli niba, protokol, daong, parsinabung. Ia, do, ia tong ba, horbo situngka damduk sisabang na ualu. Parjolo do hami mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i. Siala haradeonmuna rajanami, Inang Soripada, mangadopi pesta pamasumasuon anak dohot boru ni huriana i. Nang tu hamu sude angka na huparsangapi hami, raja ni dongan tubu, raja ni dongan sahuta, raja ni aleale, bere, ibebere, tarlumobi ma i hulahulanami, tulang suhutnami, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, bona tulang. Mauliate ma malambok pusu di siala haradeon ni rohamuna, dilehon hamu do waktumuna di na laho mangadopi pesta on. Jadi tung marlas situtu do rohanami, jala denggan do hubereng hami pestanta on sadari on. Apalagi tu dongan tubunami, borunami. Mauliate situtu do dohononnami tu hamuna, amang raja, inang soripada, di sude pambahenanmuna tu hami di bagasan pesta on. Tung mansai loja hamu mangurusi mulai sian mambuhai sahat tu na mangujungi. Dohononnami ma tu hamu, amang raja, inang soripada, Sai Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Ba tung mulak pe hamu annon tu bagasmuna be, sai Tuhanta ma na mandongani hamuna sahat tu bagasmuna be. Asa sonang hamuna so hariburibuan. Alai hudok hami, mauliate ma amang raja, inang soripada. Boti ma. Tu hamu hulahulanami, mauliate do dohononnami, rajanami, di haradeonmuna, di halojaonmuna, di na laho mangadopi ulaonta on. Tung las situtu do rohanami di hamu hulahulanami. Di ala boi denggan ulaonta sadari on. Ndang adong selain mauliate, on nama hurasa na umtimbo saluhutna sidohononnami. Ndang tarbalos hami rajanami. Alai adong do Amanta Debata pardenggan basa na sumurung i, mamalosi marlipat ganda tu hamu sude na huparsangapi hami. Mauliate ma amang raja, inang soripada, di hulahulanami. Boti ma. Mauliate ma di hamu suhutnami, hundul ma hamuna di hundulanmuna. Na huparsangapi hami hulahulanami Raja Sitorus, rajanami, pasingkophon pangampuon sian hasuhutonnami. Di angka hata pasugabe, tangiang dohot parbue ni holong na pinasahat ni raja i, sai ampu ma i antong di ampuannami, tuhuk di abaranami, jujung di simajujungnami. Jadi borasna on hubaen ma tu hamu ate jo. I do rajanami, hoi borasna i be hami nga las rohanami rajanami. Au pe mambuat rupiana on asa adong ma situaknami annon di dalanan. Tuson ma, parsaratusan i tuson ma. Jadi molo mandurung pandurung dapot porapora mangihut ma sibahut. Ndang pola na kolusi hita dison, iboto ala on do loja hita na dua. Surungsurung do on. Emma tutu. Olo, pamasuk hamu ma, pamasuk hamu ma. Olo. Bagas pamasuk raja i bah, sotung peut. Mauliate ma rajanami. Jadi mauliate ma di Tuhan nunga sidung angka ulaonta. Didok natuatua, aek siurukuruk tu aek Toba. Na metmet ndang marungutungut, na magodang rap marlas roha. Taolophu ma tolu hali. Olop, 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 olop. Ni ompung, protokolnami. Jadi sahat ma hita tong tu ulaon sadari ate. Jadi pengantin, turun ma hamu suhut bolonnami. Turun ma hita ate. Jadi di hamu parboruonnami Raja Pangaribuan, lumobi ma di ho ibotongku. Jangkon ma parumaenmon. Borungku na burju on ate, langkah kanan. Satu, dua, tiga. Taruhon hamu ma. Iya. Teng, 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 teng. Teng, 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 teng. Teng, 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 teng. Jumpa do hape holong na ias lapok situtu, mangkaholongi anggi ngolungki, mangkahalashon na hurang lobi. Sere roha i. I do jumolo ingkon dibaen ho, antara boi sinari do i. Dengganna i rohami hasian. Aha na boi tarbaen sian gogo roha nang pikiran i, na ingkon lehononku, pelehononku tu ho. Asa boi